Relationship kolok tongi maya hingke puila no relationship o ta habdi sikango nono tamo samani ang tamo kok saka nono ani bagai amo hai borok no ang markhino joliu naslewu tamni hingke samai riwi sabai riwo tei jora no larina bagai eba time pass khaina bagai simisi relationship o phayo ulo jora pai thanga hingke yakar thango tam khaike bangle nono jora phaika khoroksa lama tongsak kwnui kaisa angnani hinui chong tongmani chini o hamjakmano sungsani bwskango tubunani hinui wansuk tongmani afro kamai thangmai kya obodini ni hamjakma obodini ni kubui bwkhariwi hamjakma use khaika yakar kalangkha obo haike de nung hamjakmano tuidul omo haike de horibani ni norok hai borok sudo buini bwkhabai thangna bagui simise saimano tektoriwi yakana simise saimano borokni bwkhano subainani hamya wansuk rinani khoroksa borokno obo simise saimano obo tei hai ingya khuna nin logiwo jefru nini hamjakmano kebo hawo khiklaiwi care khaya karui kalangkhe afro saimanano nono kebo nini khasuksa eba nung hamjakma borok nono bwkha sabai klang thangpuru afro saimanano bomo hai bwkha sawi maya borok tangai omo hai khai ari jefru selar jakha ok phungkhe afro kheno nono yakar klang thango akon thampuisa go thwinungui ok phungkhe bir thangpayo obo hanyota।